aphi chadep sinang, dak kedo-an atum ta. Alangli ma Purnima Teronpi lo, lapen ke dais along kedo, board a chairman kedo-an, manpeng alui kedo-an, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, VDC a chairman, local committee, rong asar kedo-an, rong abasapi, klengdun klengsarpo, jirpi jirpo, epo apron epei apron, lapen media atum. Aphrangsi neli puthot Niso Terangpi kehai advance akardom patirlo. Haidet pobo. Haidet kima haihe. Ete haiji pat angthek ke neli Singhason a constituency along mai meeting vanglo. Sita non aphong laso MLA election aphrang aphrang, election kejokji aphrang aphrang, Singhason arat atum lason aning kangtang, lason a confidence, lason je aning arong achepi, je mo pen theklong lun pen chenglok neli nangsunse aphrang ta aning arong achepi, Niso Terangpi ke 100% dak ke hailo. Kali ba bela. Kai kai pen fact ta. Dak the ilitum MP aphan ta monit atum kitin ke aphrang aphrang MP ason ekjang dun chotji putin ko. Sita non MP kali Amarsing Tisso ke Hemprek Prime Minister lapen ke President of India speech alam alongsi, alangli choro alam alongsi Hemprek nangpivek nangji pu kaningje dun kali ba kalang. Lasi ilitum don marli atum, jara se angdeng le ilitum klemji pusita, ilitum government kedo a party alongsi ilitum cherap chetodun nangji. Hemprek pen chenglok, adui ahoi pen chenglok, interstate border, inter district border pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, government pen kipi kapijir a-scheme akejoi, lahai kapichun pen chenglok, lapen anparta me kachingthur asai angdeng, development akam anta me kapichunji pulote, government si pichunji, sorkar si pichunji, council si pichunji. Pini Delhi along tame Narendra Modi pirthe angbong kachethang plot a Prime Minister, non MP, ho Delhi alangtum a-team kejapon a sorkar a government ta BJP a government. Dispur along tame Himanta Biswa Sarma kejapon a government lata BJP a sorkar. Diphu along tame Team Karbi Anglong, nelitum MP, nelitum MLA atum pen, MAC, EM atum pen kejapon. Dak council along tame Team Karbi Anglong tame Diphu along ta BJP a council. Delhi, Dispur, Diphu, lake thom ta BJP a government kali ba kalang don male to. Kali ba kalang. Lapen ke arnisi West Karbi Anglong Chief Minister aphan arjulo je autonomous state alam aputhak kosonlo. Neke autonomous state ke moi tu 100% supporter ase, apuni tu social media theklonglo mo. Aro Tuliramor dinote hetor timote autonomous state pabo pusi nai puke. Lasi ilitum ta ajir dingklui pen Hemprek amen pen kithi kejang pen chenglok, Hemprek amen pen ilitum khei anjar angbong kacharvo, kachoboi kot, hem rit kachipri, hem rit me kachekai, epran kedam nang ta dolo, ereng ihu kacheso nang ta dolo, laso Hemprek ilitum ingsamjin pen Mahatma Gandhi Bharat swadhin kapelong ason je violence pen kali, hele kaman pen kali, je non violence pen ingsamjin pen kachingki kachethan pen MP akehai pen ilitum Team Karbi Anglong pen ilitum chelangpet pen longte ilitum Hemprek ta longvekji pusi nangtum aphan ta pachinilo. Sita Hemprek longle ako sitame non Singhason MAC constituency dak ke triple engine lo, engine kethom. Isi engine ke Delhi si do Amarsing Tisso. Isi engine Dispur ke Niso Terangpi dopo. Isi engine ke neli ta dopo. Kethom engine jadi mana? Triple engine. Lasi dak ke ningkan isi angbong tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, dak ke church hem kedo-an, lapen ke Karbi Honghari atum rong kerset kedo-an, lapen Lokhimon atum adovan kedo-an ningkan isi angbong nelitum petang aji aphan klemji don nelitum. Tong edi chadep senang dak kedo-an atum ta. Alangli ma Purnima Teronpi lo, lapen ke dais along kedo, board chairman kedo-an, manpeng alui kedo-an, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, VDC chairman, local committee, rong asar kedo-an, rong abasapi, klengdun klengsarpo, jirpi jirpo, epo apron epei apron, lapen media atum. Aphrangsi neli puthot Niso Terangpi kehai advance akardom pajirlo. Haidek pomo. Haidek kima haidek. Ete haiji pat angthek ke neli Singhason a-constituency along mai meeting vanglo. Sita non aphong laso MLA election aphrang aphrang, election kejokji aphrang aphrang, Singhason arat atum lason aning kangtang, lason a-confidence, lason je aning arong achipi, je mo pen theklonglo lun pen chenglok neli nangsunse aphrang ta aning arong achipi, Niso Terangpi ke 100% dak ke hailo. Kali ba bela. Kai kai pen fact ta. Dak the ilitum MP aphan ta monit atum kitin ke aphrang aphrang MP ason ekjang dun chotji putin ko. Sita non MP kali Amarsing Tisso ke Hemprek Prime Minister lapen ke President of India speech alam alongsi, alangli choro alam alongsi Hemprek nangpivek nangji pu kaningje dun kali ba kalang. Lasi ilitum don marli atum, jara seng dengla ilitum klemji pusita, ilitum government kedo a-party alongsi ilitum cherap chetodun nangji. Hemprek pen chenglok, adui ahoi pen chenglok, interstate border, inter district border pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, government pen kipi kapijir a-scheme akejoi, lahai kapichun pen chenglok, lapen anparta me kachingthur asai angdeng, development akam, anta me kapichunji pulote, government si pichunji, sorkar si pichunji, council si pichunji. Pini Delhi along tame Narendra Modi pirthe angbong kachethang plop a-Prime Minister, non MP, ho Delhi alangtum a-team kejapon a-sorkar a-government ta BJP a-government. Dispur along tame Himanta Biswa Sarma kejapon a-government lata BJP a-sorkar. Diphu along tame Team Karbi Anglong, nelitum MP, nelitum MLA atum pen, MAC, EM atum pen kejapon. Dak council along tame Team Karbi Anglong tame Diphu along ta BJP a-council. Delhi, Dispur, Diphu, lake thom ta BJP a-government kali ba kalang don male to. Kali ba kalang. Lapen ke arnisi West Karbi Anglong Chief Minister aphan arjulo je Autonomous State alam aputhak kosonlo. Neke Autonomous State ke moi tu 100% supporter ase, apuni social media theklonglo mo. Aro Tuliramor dinote hetor timote Autonomous State pabo pusi nai puke. Lasi ilitum ta ajir dingklui pen Hemprek amen pen kithi kejang pen chenglok, Hemprek amen pen ilitum khei anjan angbong kacharvo, kachoboikot, hem rit kachipri, hem rit me kachekai, epran kedam nang ta dolo, ereng ihu kacheso nang ta dolo, laso Hemprek ilitum ingsamjin pen Mahatma Gandhi Bharat swadhin kapelong ason je violence pen kali, hele kaman pen kali, je non violence pen ingsamjin pen kachingki kachethan pen MP akehai pen ilitum Team Karbi Anglong pen ilitum chelangpet pen longte ilitum Hemprek ta longvekji pusi nangtum aphan ta pachinilo. Sita Hemprek longle ako sitame non Singhason MAC constituency dak ke triple engine lo, engine kethom. Isi engine ke Delhi si do Amarsing Tisso. Isi engine Dispur ke Niso Terangpi dopo. Isi engine ke neli ta dopo. Kethom engine jadi mana? Triple engine. Lasi dak ke ningkan isi angbong tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, Dak ke church hem kedo-an, lapen ke Karbi Honghari atum rong kerset kedo-an, lapen Lokhimon atum adovan kedo-an, ningkan isi angbong nelitum petang aji aphan klemji donmari atum. Pehai along te Singhason arat atum sang akejoi pen chenglo. Sang akejoi long ma longle? Congress ahut ke sika thom sika phli pinang. Non ke sang ta kejoi, lapen sang akejoi along ration card along te dali ilin, ingti ilin, lapen sini ilin, jangthu litar isi ta an ya chiklo van nangtum long-ik bom donmari atum. Lata kalilang. Orunodoi, nangtum account, nangtum account suri sirkep long ma longle, nangtum cho chiklo. Laso chiklo long ma longle? Oko achiklo vang, nangtum long longlo, nangli hem asor aphan pinso scheme ke komder apot. Nangtum hem asor aphan ta, pore, pene ok ilin ta khoi lo ma khoi de asor neke. Ale pinso atum ta aning oi lak pora ason ke. Pi ma pipe, ilin dak dam athan nang pe-on chok bai thena atum si poisa ke nangtum account si nangle ke. Kali ma kali. Congress ke pipe po. Non ke ser her kom nangtum suri kep kep longlo mo. Longlo ma longle? Lapen ke kelongle atum apelongpo. Lapen ke Niso Terangpi haidetlo pulote MP Amarsing Tisso kehai. Neli, Niso Terangpi vangpon nelitum suri ingkoi ra pho pho nelitum aphan pipo. Chokche ma chokche? Sera atum aphan suri ingkoi ra pho pho nangtum long-ikpo. Nangtum aphan lapen ke matric pass, higher secondary pass. Arve jang lama. Nijut Moina Asoni pen ke nangtum admission ta free. Free and compulsory education ateng pen admission ta free, lapen Nijut Moina Babu Joina Asoni pen nangtum asomar atum aphan matric pass ta chiklo van pocket money aphan suri isi isi nangtum a student nangtum asomar aphan nangtheng nangthap pipo. Higher secondary pass lo pulote suri krehini ra pharo pho. Lapen ke BA pass lo pulote suri phokep phokep nangtum long-ikji donmari atum. Non dak Diphu MLA constituency aphan, emethang akeng emethang klarchapji aphan, mane ke kalomar dakan klemji, mane ke pine abipar klemji aphan, je Chief Minister Triple A pen je Chief Minister Atmanirbhar Asoni, dak suri kep abangphu bangphi atum aphan lakh nini atangka piji, lapen Singhason along ta MP pen nelitum Niso Terangpi chelangpet pen dak ta suri isi abangphu aphan lakh nini atangka pajirpon nelitum. Lakh nini atangka. Nangtum phorai nangne. Lapen ke nelitum non council pen nelitum dak langlo, dak employment exchange along registration langdamlo, bang suri ingkoi ariso ejang atum moreng avarsai ave. Lasi matric pass, higher secondary pass atum aphan nelitum MP pen damlo, Industry and Commerce a minister aphan chetongdam pen nelitum aphan bang suri ingkoi atum aphan dak voreng varsai sakuri bakuri piji aphan training pipo. Non 7500 interview aphan hanglo, seta code of conduct apot nelitum klem longledetlo, ladet pen longte kedam kevang avarsai dak council pen pipo. Training ke-en-ese suri kep kep ta nelitum council pensi nangpipo, nangtum pidun nanglo e poisa ta. Lapen voreng avarsai kelongji aphan sikai sita pipe pin pensi nelitum ta placement tame nangpipo donmari atum. Apor ta dolo, arve ta kejanglo, nangtum Niso Terangpi aphan vote pipekpo bo. Pidong arjan along vote pipo, pehaivekpo bo. Pehaivekpo pulote ilitum kadokave ta Terang Nisna, Niso Terangpi hai-etlo ma? Amarsing Tisso zindabad. Amar Anglong zindabad. BJP zindabad. Pada kardom.